He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. ʻAuhea ʻoukou, aloha nui, mahalo kēia hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia wahi hualono a ka ʻAha Pūnana Leo. ʻO ʻŌlelo Makuahine, ʻo wau kēia, ʻo Kahoʻokahi Kanuha. A he hualono kēia e hoʻolaha ana i nā moʻolelo a me nā manaʻo o nā kānaka e mālama nei i ke kuleana nui koʻikoʻi o ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i kēia pukana, a ua pōmaikaʻi kākou i, ua mamake wau e ʻōlelo ke kipa ʻana mai, akā maliʻa ka hoʻokipa ʻana mai iā mākou a kēia hoa, a he kumu ʻo ia ma ka Pūnana Leo o Maui, a no kekahi mau makahiki, ʻo ia hoʻi ʻo a Kālia ʻAkinaka. Kālia, aloha nui kāua. Aloha. ʻAe. Mahalo kou a hoʻokaʻawale ʻana i ka wā e hoʻi mai ai i ke kula ma kou wā e haʻalele ai i ke kula a ka hopena pule. Mahalo iā ʻoe a iā ʻoukou hoʻi ka ka ʻae ʻoluʻolu ʻana mai iā mākou e hoʻohana i ka lumi papa o ka Pūnana Leo o Maui. A eia wau ke hoʻohiki aku nei i ka hoʻihoʻi ʻia o nā mea a pau me ka maikaʻi loa hiki ma hope o kēia. Um, mamake wau e um, walaʻau me ʻoe e pili ana i kou hana ʻana ma ka Pūnana Leo. Um, ʻoiai, ʻo ʻoe kekahi o nā kumu ʻano lōʻihi o ka noho ʻana me kākou, a keu hoʻi ke helu ʻia nā makahiki ma mua o kou lilo ʻana i kumu. Akā ma mua o kēlā, um, inā hiki ke wehewehe mai a hōʻike mai iā mākou ka poʻe hoʻolohe ʻana, um, ʻo wai ʻoe a no hea mai ʻoe? A nānā iā ʻoe. A hiki ke nānā iaʻu, ʻae. Um, aloha, ʻo wau ʻo Kalia ʻAkinaka, um, no Maui mai au. Um, noho wau ma ke ahupuaʻa ʻo Kula, a kēia manawa ke noho nei ma Waikapu kēia manawa me kaʻu kāne. Um, ʻae, ua hānai, hānau a hānai ʻia wau ma kēia mokupuni ʻo Maui. A me koʻu ʻohana, mau nō ko mākou noho ʻana ma kēia mokupuni ʻo Maui. A, ʻae, welina mai. Oh, yeah. Aloha, mahalo. No laila, um, ʻo ʻoe, he, he kumu Pūnana Leo ʻoe, e like me kaʻu, akā, he keiki Pūnana Leo ʻoe kekahi, ʻeā. ʻAe. Um, ua hele ʻoe i ka Pūnana Leo o Maui. Mm -hmm. ʻAe, a ʻike wau, ʻano kamaliʻi loa ana ʻoe ma kēlā wā, akā, ʻo wau kekahi ka hele i ka Pūnana Leo, a hiki kēia, hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo i kekahi mau wā, kekahi mau moʻolelo, kekahi mau haʻawina. A he aha paha kekahi o kāu mau haliʻa aloha o kou wā kamaliʻi loa ma ka Pūnana Leo o Maui? ʻAe, e like me kāu kamaliʻi māua, akā, aia nō nā haliʻa aloha a nā kumu, um, keu hoʻi nā kumu o ka Pūnana Leo o Maui, keu a ka maikaʻi lā, lākou. ʻO wai kāu mau ma ia wā? Kumu Kanoe Kanakaʻole, Pua, Kumu Pueo Pata, Kumu Kanani Franco kēia manawa, um, Kumu Ululani Kepani, um, Kumu Ipolani Medeiros, um, and koʻu makuahine ʻo Aia ʻo ʻAnakē Kili ma laila ma ia wā kekahi. Kilina Mauʻu, koʻu makuahine ma ia, ma laila ma ia wā kekahi. Yeah. ʻO ia ke kahu ma ia wā kekahi. ʻO ia ke kahu. Okay. Mm -hmm. A, ʻo kou makuahine paha kekahi o nā limahana nui, lōʻihi loa ma ka noho ʻana ma ka Pūnana Leo. Mahalo ʻAnakē Kili. Um, ua he aha kekahi o nā, nā mea āu e hoʻomanaʻo ana, ka, nā haʻawina, nā... Uh, nā mele, nui nā mele, um, ke aloha nui o ka Pūnana Leo, um, ke komo ʻia i loko, he ʻohana kākou. A ua hiki ke ʻike mai ka hoʻomaka um, nā kumu, um, ma ia wā, ma koʻu wā kamaliʻi he keiki pili ʻopihi i koʻu ma makuahine, no laila, hoʻomanaʻo ʻia ʻo Kumu Pueo a kiʻi wale ana iaʻu me kona mau lima hāpai a pūliki a ʻōlelo maikaʻi ana ʻoe, hauʻoli ana ʻoe ma ke kula, like kēlā ʻano lawena me ka, me, piha me ke aloha. ʻAe. A pehea ua ʻano um, pili paha ʻoukou me kekahi mau ʻohana, pili paha ʻoe me kekahi mau keiki a ʻano mau ana ko ʻoukou pilina a hiki i kēia wā? ʻAe, um, kekahi ʻo Kaleʻa Raymond, ko kumu Kīʻope. ʻO kāna kaikamahine, ʻo ia koʻu hoa papa. A mau nō ka pili a i kēia lā. Um, noho ʻo ia ma Maui a hui uh, māua ke hiki. ʻAe. Um, akā ʻo ia ko, kekahi o koʻu mau hoa pili ma ia wā. Yeah. Um, no laila, puka ʻoe mai ka, ʻae, kula kamaliʻi, ka puka, yeah. Puka ʻoe mai ka Pūnana Leo, a laila, ua hoʻomau aku i ke kula kaiapuni? ʻAe. No laila, i hea ʻoe i um, hele ai i ke kula ma hope o ka Pūnana Leo? A pehea kēlā, pehea ka lōʻihi o kou noho ʻana ma ke kaiapuni? Puka, kula kiʻekiʻe? ʻAe, puka kula kiʻekiʻe. No laila, ma hope o ka Pūnana Leo, ma ia wā ua loaʻa hoʻokahi wale nō kula ma, ma Maui. No laila, hele i ke kula kaiapuni ʻo Pāʻia. um, mai ka papa mālaaʻo i ka papa ʻelima. A laila, puka, hele i ke kula kaiapuni ʻo Kalama, mai ka papa ʻeono i ka ʻewalu, puka, a laila, uh, ke kula kaiapuni ma Kekaulike, mai ka papa ʻeiwa i ka papa alakaʻi, a laila puka. Pehea kou hoʻonaʻauao ʻia ma laila? I, a ʻike wau ʻaʻole ʻoe i hele i ke kula ʻōlelo Pelekānia, no laila, ʻaʻole paha Well, ma ia ʻano, ʻaʻole hiki ke hoʻohālikelike, akā ʻike kākou no ke kula Pelekānia me ka hele ʻole i ke kula Pelekānia, nā hoa, ka ʻohana, ka ʻike ʻana ma ʻō ma ʻaneʻi. Um, he aha paha kāu mea e mahalo nui ana no ke kula ʻia ma ke kula kaiapuni, ma ke kula ʻōlelo Hawaiʻi? He aha paha kekahi o nā haʻawina nui, nā um, i ʻokoʻa ai paha mai ke kula Pelekānia, akā ʻaʻole pono e ʻokoʻa, he hiki ke he haʻawina nui, he mea mahalo ʻia. Akā, pehea kou manaʻo no ke ʻano o kou kula ʻia ma ke kula kaiapuni? A no laila, ma ia wā, ua mau nō ka ʻimi ʻana i ke ala o ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma Maui. Um, mau nō ka, he mea ʻAʻole he mea maʻamau a e like hoʻi me kēia lā, ʻike kākou. Um, no laila, ua nui nā ālaina, ua nui nā mea i kupu mai, akā, kekahi mea aʻu e hoʻomanaʻo nei, um, ʻo ka ʻohana, ka, ka nohona ʻohana a ke kūpaʻa o ko mākou mau mākua ma ma kēia ala o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ka ʻimi ʻana i nā mea no mākou no ke kula e like hoʻi me nā puke, nā, nā mea kumu waiwai e hoʻohana ai ma ke kula, um, kēlā ʻano. Yeah. He aha ke ʻano kā lākou? No ka mea, he mea, he ʻano ʻōlelo kaulana ma ka pōʻai Pūnana Leo, ka pōʻai ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ke atuko, he ʻōlelo kaulana kēlā, um, ka hana nui Hoʻo, ʻaʻole wau ʻike inā ke hoʻomanaʻo maoli nei wau, a i ʻole ke hoʻomanaʻo nei wau i ka nānā ʻana i nā kiʻi o kēlā wā. Akā, iaʻu ma ka Pūnana Leo o Kona, hoʻomanaʻo ana wau i ka ka hana nui pū ʻana me nā ʻohana, a hoʻomanaʻo wau i ka hiamoe ʻana ma ke kula hoʻokahi manawa, nā ʻohana a pau, a ke komo ʻana ma nā paikau, ka mālama ʻana i nā ʻaha mele, hoʻoulu kālā, kūʻai aku i ka ka iʻa maloʻo, kēlā, he aha kekahi o nā mea a ʻoukou i a mālama ai ma ia wā, kēia ʻimi ʻana o nā ʻohana i ka mālama i ka papahana, he aha kekahi o ia mau mea ma kou wā? Um, ʻae, e like hoʻi me kāu, nā puke, um, nā hālāwai he nui loa ma nā pō Pōʻakolu a pau he hālāwai e kālele nei ma kekahi ʻano kumuhana. Um, ka hoʻoulu kālā, ka nā paikau, ka nā ʻaha mele o ka hoʻomau, ua hoʻomaka ʻia ma ia wā kekahi. No laila, ʻo ia kekahi o nā mea nui um, no Maui i kālele nui ai ka, ka ʻimi ʻana i, i ke kaiāulu kekahi e kākoʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAe. ʻOiai, ʻo ia kekahi um, nui ka holomua i ke manawa, a ʻaʻole, ʻaʻole loa kākou ma kahi e pono ai, akā ʻike ʻia ka holomua nui. A, akā no ka poʻe o kēia wā, inā ʻo kēia wale nō kou wā e komo ana, ʻike ʻoe i ka mea loaʻa a hiki ke kuhi, ʻo ia, pēlā nō i nā manawa pau, akā, ʻaʻole ʻike ka poʻe i ka lumi papa holoʻokoʻa, akā ʻaʻole paha penei ka lako o ka lumi papa ma ia wā, ʻeā, ka pono e kiʻi nā puke Pelekānia a kākau unuhi hou, ʻoki a tuko. Um, no laila, he nele ma kekahi ʻano, ʻeā, a ʻimi ana nā ʻohana, nā mākua. nā kumu, nā haumāna kekahi i ka hoʻolako i ka lumi papa me nā ʻohana me nā mea e pono ai. Um, a no laila, i loko o kēlā, ʻike ʻia, uh, he ʻokoʻa nui kēlā mai ke kula ʻōlelo Pelekānia paha, ʻeā, loaʻa kaʻu puke makemakika, loaʻa kaʻu puke heluhelu, loaʻa kaʻu waihona puke, you know, no ka nanea ʻana a aʻo i ka heluhelu a he aha lā, he aha lā. And ʻo ʻoe ma ka, ma ke kula ʻōlelo Hawaiʻi, well, mai ka hoʻomaka, and ʻaʻole i ka pau ʻana wale nō, ʻoiai ʻaʻole pau a hiki i kēia. Um, pehea kou naʻau, kou manaʻo paha i loko o ia wā? Um, ua loaʻa paha kekahi wā i manaʻo ai ʻoe, a, ʻano nele, um, you know, makemake wau, a i ʻole, ʻoi aku paha koʻu maikaʻi, ʻoi aku paha ka maikaʻi ke aʻo ʻia wau ma ke, ma kekahi kula, a i ʻole ua ʻano ʻoluʻolu ʻoe, ua lawa ʻoe i ka, ka mea loaʻa ma kēlā wā, a laila, ua loli, inā, inā, inā nō paha ʻoe, well, ma laila paha, e kū ma laila. ʻEā, pehea kou noʻonoʻo ʻana ma ia wā, ka ʻike i kēia mau mea a pau, ʻeā, ʻaʻole i makapō i ka ʻoiaʻiʻo o ke kūlana. Um, pehea kou manaʻo ma ia wā? Noʻu, ʻaʻole i noʻonoʻo e haʻalele i ka papahana ma muli o kēia mau hana nui, you know, he mau poʻe hana nui mākou a e ʻimi ana mākou i nā mea e hana ai. Um, a noʻu ʻo ia kekahi kumu o ke kūpaʻa mau ma kēia papahana o ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea inā ʻaʻole mākou, ʻaʻole kākou na wai e hana ana. A inā haʻalele, ʻo ia ka hana maʻalahi. ʻO ka hana maʻalahi, a haʻalele ana kekahi e ʻauamo. Akā, Ma o ka ʻike ʻana i nā ʻohana hana nui, ka ʻimi mau ʻana, ma laila nō ka waiwai, ʻeā, ma laila nō ka haʻawina nui e noke mau, e paʻu mau ma kēia hana nui, no ka mea, pe, pēlā ana e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. ʻOiai, i kēia mau lā, a pēlā pū ma ka wā ma mua, ʻaʻole paha like ka nui o ka kēia manaʻo i kēia manawa, akā ʻike wau, ʻo ia mau nō ka paʻa o kēia mau manaʻo i loko o kekahi poʻe. Kekahi mau kānaka, hopohopo lākou, kānalua paha i ka hoʻokomo i ke keiki i loko o ke kula ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, you know, pehea lā ana ko lākou pono ma ka ʻōlelo Pelekānia, pehea e, you know, e, e like ana kona akamai, e pōkole ana ma kekahi ʻano. Um, ʻike wau i ka pane i kēia, akā, mamake wau iā lākou e lohe pū. Ua loaʻa, ma hope o kou puka ʻana, ua loaʻa paha kekahi wā i manaʻo ai ʻoe, like, ah, ʻaʻole i like koʻu mākaukau ma kēia ʻano mea me kekahi haumāna i hele i ke kula Pelekānia, a i ʻole, um, you know, e aho you know, inā wau i hele, loaʻa kēlā ʻano manaʻo iā ʻoe, a i ʻole, um, ʻike ʻoe, mākaukau wau ma nā ʻaoʻao ʻelua, yeah. Um, ʻaʻole wau i noʻonoʻo o mākaukau ma nā mea a pau, akā, um, ʻaʻole i noʻonoʻo ʻo e aho paha ka hele ʻana i ke kula Pelekānia ma ma koʻu wā hele kula. ʻAʻole wau i noʻonoʻo pēlā, akā, you know, ʻike ʻia nā keiki kaiapuni. ʻIke ʻia, aia kekahi ʻaoʻao, ʻaʻole kupaianaha, akā, kēlā ʻaoʻao hiki ke ʻike he keiki kaiapuni ma kahi o nā keiki ma ka ʻaoʻao Pelekānia. Ma o ko lākou lawena, ma o ko lākou noʻonoʻo, ma o ko lākou hana, ʻeā, hana mau, huli ka lima i lalo, um, paʻahana mau, um, aia kēlā ʻaoʻao. No laila, hiki ke ʻike ma nā ʻaoʻao ʻelua kēlā. Akā, ma o ka hoʻonaʻauao ʻana, ʻaʻale wau i kānalua iki i ka, oh, Māmā a Pāpā, no ke aha ʻoukou i kūpaʻa wale ma kēia ala a oh, ʻaʻole ma ka ʻaoʻao Pelekānia. No laila, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Pelekānia? Kākau Pelekānia, heluhelu Pelekānia. Oh, okay. No laila, ʻeā. No, akā, ma, ma hope o ke kaiapuni no koʻu mau mākua, ua ma waho o ke kaiapuni, ua hele mākou i nā papa. ʻAe. Pelekānia a pēlā wale aku no kēlā ʻaoʻao, akā kūpaʻa ma ka hele kula no ka lā holoʻokoʻa ma ka ʻaoʻao Akā ʻaʻole i ālai ʻia kou holomua ma kēlā mau mea i ka hele ʻana i ke kula ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. Ua lohe ʻoukou, ʻeā. No laila, um, no ka mea, hiki kēia, he manaʻo kēlā, ʻeā. Hopohopo i ka pono, how they gonna, what kind of job they gonna get, and they just gonna be one kumu, and kēlā mau mea a pau, and ka mua, not just one kumu, he kumu. Um, akā, manaʻo wau he manaʻo koʻikoʻi kēlā no ka poʻe. No ka mea, hiki kēia, ke ulu nei nā he, ka heluna, ke ulu nei ka papahana, akā, me kēia ka nui o ka poʻe ma ka papahana, a laila, me kēia ka nui o ka poʻe ma waho aku o ka papahana, ʻeā. Um, he mau kumu ʻokoʻa, you know, ko kēlā me kēia ʻohana no ka hoʻoholo, hoʻoholo ʻole paha e hoʻokomo i ke keiki. Akā, um, ʻo kekahi mea ʻano laulaha ma kekahi ʻano, ʻo ia kēlā hopohopo i ka mākaukau a me ka pono ma ka ʻaoʻao Pelekānia. No laila, mahalo ka hōʻike ʻana mai i ka hiki ke heluhelu, kākau, walaʻau, a pēlā aku, ʻeā. Um, mai hopohopo. Hopohopo i ka ʻaoʻao Hawaiʻi, no ka mea, loaʻa ka ʻōlelo Pelekānia, ʻeā, ma nā wahi a pau, ʻaʻole pono e hele i ke kula, akā ma ka ʻaoʻao ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka nui o kākou, hoʻokahi wale nō ala e loaʻa hou ai, um, ʻo ia ke kula, ʻeā. A, no laila, puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe, well, ʻaʻole paha ma hope, um, eia nō ʻoe ke hana nei ma ka Pūnana Leo. Um, ʻehia makahiki ma ka hana ʻana? ʻUmikūmākahi. ʻUmikūmākahi. Okay. ʻUmikūmākahi makahiki. Um, mahalo. ʻO ia ka mua. Um, mahalo nui. A uh, inā hea ʻoe i hoʻoholo ai i loko ou uh, i ka makemake e lilo i kumu? Ua, ua hoʻoholo paha, ua makemake, ua kele paha ʻo māmā, e, pono ke kōkua ma ka Pūnana Leo, a laila, eia ʻoe, he ʻumikūmākahi makahiki ma hope. Um, he aha kēlā ka hoʻoholo ʻana paha, āhea ʻoe i, o inā hea ʻoe i hoʻoholo ai i ka lilo i kumu pūnana? Kumu a i ʻole kumu Pūnana Leo? Yeah, ma kekahi ʻano, ua kiʻi ʻia wau mai koʻu wā kula kiʻekiʻe, hana manawaleʻa ma ke kula, okay. kōkua. Ma ʻaneʻi, a ma ka Pūnana Leo? Ma ka Pūnana Leo o Maui, ʻae. Um, e māmā. ʻAe, ʻae. Akā he, he hana manawaleʻa okay. wale nō, ʻeā, no laila, kōkua wale. Um, a laila, hele wau i ke kula nui ma ka ʻāina ʻē, hoʻi mai, a ma laila, ua, ʻaʻole nele, akā, ua pono ke kōkua mm -hmm. ma ka Pūnana Leo. A ʻaʻole... Ma hea ʻoe i hele ai i ke kula nui? Um, ʻaʻole wau ʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka oh. Arizona a me Kentucky. Okay. No ka pōpaʻipaʻi lima. Oh, maikaʻi. ʻAe. A uku ʻia no koʻu hele kula ʻana, no laila, hele wau, a laila hoʻi mai, a laila ʻike ʻia ka pono ke kōkua ma ka pūnana, no laila luʻu koke, a laila, ʻae, aia wau ma ʻaneʻi a i kēia wā. No laila, ʻaʻole ʻoe i ʻano ala i kekahi i kekahi kakahiaka like, oh, ua hana ʻoe i kāu mau hana, hele aku i ka ʻāina ʻē, hana i kāu mau mea, a hoʻokō hoʻi mai, a laila, ʻike ʻoe i ka nele a me ka, ka pono ke kōkua. ʻAe. Okay. No laila, a, no laila, ʻo ia paha ke kumu o kou lilo ʻana. ʻAe. Um, no ka ʻike wale nō i ka pono o ke kōkua ma ka Pūnana Leo. ʻAe, a ua, aia ke ala o ke kumu ma koʻu ʻohana. Mai koʻu mau kūpuna, he mau kumu lākou ma ke kula ʻo Waiheʻe. Um, he kumu koʻu kaikuaʻana ma ke kula kaiapuni ʻo Kalama a i kēia lā. A no laila, aia nō kēia ala o ka lilo i kumu ma koʻu ʻohana, no laila, um, ʻo ia paha kekahi kumu, kekahi o koʻu koho ʻana e lilo i kumu a, you know, ʻaʻole kēia ʻo hele i ka hana a haʻalele. ʻAe. ʻO kēia hana no ka pono no ka lāhui a no ka pono o nā hanauna e hiki mai ana, ʻeā, a hele wau i kekahi ʻaha nuʻukia me Kumu Kanoe a hoʻopuka ʻo ia he kuleana kou ʻoiai he kumu Pūnana Leo, he keiki Pūnana Leo ʻoe, no laila, he kuleana kou. No laila, ma kēlā hoʻopuka, ua ʻano. paʻa kēlā ma koʻu naʻau ma kekahi ʻano, he kuleana koʻu a inā ʻaʻale wau ʻauamo na wai. No laila, ua ʻano paʻa kēlā manaʻo ma loko oʻu kekahi e holomua ma kēia ala a kōkua i nā ʻohana kekahi e e ʻike i ka i kēia ʻiʻini o ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi, no ka mea, inā ʻaʻohe ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi, ʻaʻole ʻoe lohe ana ma kekahi wahi. No laila, he kuleana nui ko kākou pākahi a pau. ʻAe. No laila, kēia ʻōlelo ʻoe, you know, ʻaʻale kēia he papahana hōʻea wale ka hana, haʻalele wale, kiloi wale ke keiki, kiʻi wale ke keiki. Um, no laila, ma kou kūlana he kumu, e wehewehe mai iaʻu i ke ʻano o ka lā o ke kumu Pūnana Leo, a i ʻole ka papahana Pūnana Leo, mai ka hoʻomaka ʻana, ka hōʻea ʻana o ke keiki i ke kula a i kona haʻalele ʻana. He aha ke ʻano kaʻina hana o ka lā ma ka Pūnana Leo? A no laila, like ka papa, like ka hana. Like, no laila, no ka, kēlā me kēia ʻae, no nā ʻohana i ʻano kamaʻāina ʻole, you know, he aha nā mea hana ʻia mai ma ke kula mai ka hoʻomaka a i ka, ka pau ʻana? A no laila, hōʻea mai, um, noi komo ʻia nā keiki, nā mākua a me nā keiki he ʻōlelo kā lākou. A laila, pane ke kumu komo mai, um, a ke komo mai ma laila nō ka ʻōlelo Hawaiʻi piha me nā keiki a me nā ʻohana. No laila, kēia ka mea mua wale nō, akā, he, ʻo kekahi mau, I mean, ka nui o nā kula, ʻaʻole noi ke keiki e, e komo, hōʻea i ke kula, wā, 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 hā, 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 he aha lā ke ʻano o kona naʻau, kiloi ʻia, ʻeā, no laila, ma ka Pūnana Leo, ʻaʻole komo wale ke keiki a me ka ʻohana, pono e noi komo. Um, He aha, no ke aha kēlā? He aha ka manaʻo e hoʻoulu ʻia nei? No kēia honua, uh, kālele nui mākou ma ka mākaukau a me ka lawena kekahi. ʻO ka makua a me ke keiki, ʻaʻole ke keiki wale nō. Uh, no laila, ke kū mai lākou i ka ʻīpuka a ʻaʻole paha mākaukau ke keiki, um, ʻano noho lākou ma ka ʻaoʻao a hoʻomākaukau i ke keiki. Um, inā nō ʻaʻole hiki ke keiki me ka makua lele mai kekahi kumu a ʻano kōkua mai. A laila, ma kekahi ʻano hoʻomākaukau ʻia ke keiki e noi komo. A laila, ke mākaukau ʻo ia, ke mākaukau ʻo ia e noi komo, hele mai ʻo ia i ka ʻīpuka a hana pū me ke kumu. No laila, ʻaʻole kēia he daycare. ʻEā, he, he komo, He kuleana ko nā keiki pākahi a pau. ʻAe. Okay, no laila, mākaukau ke keiki, komo ʻo ia i loko, He aha ka hana ma ka lā kula? A kākau inoa lākou, hoʻoma, hoʻomaʻamaʻa i ke kākau inoa. Ma hope o kēlā, um, hana lākou i nā hōnuanua. Um, He aha ka hōnuanua? ʻO nā hōnuanua, nā, nā haka, ua hoʻomākaukau ʻia nā hakakau a me nā ʻano haʻawina o nā mākau like ʻole, ʻo ka mākau ola kekahi, mākau lonoa, mākau makemakika, a me ka mākau ʻōlelo. Okay. Um, a aia pū ka wahi hula kekahi hiki iā lākou ke uh, hoʻomaʻamaʻa a i ʻole hoʻokani i ko lākou mau mele o ka Pūnana Leo, a aia pū ka wahi hana noʻeau kekahi. Oh, yeah. Okay. No laila, hana kēlā mau haʻawina, a laila... A hoʻihoʻi lākou um, i nā haʻawina a pau, maiau ka hale, um, a laila hele lākou holo lima a komo no ka ʻaina kakahiaka. ʻAe. A laila, ma hope o kēlā, um, hele lākou i ka lua, um, hola ʻelima, hoʻi mai, a ʻano mālama ʻia kekahi ʻano kahena a ʻokoʻa o nā lā pākahi a pau. Um, hana paha lākou i nā hana, i nā hōnuanua hou, nānā paha mākou i kekahi kiʻiʻoniʻoni ma Niolahiki. Um, kākau kahakiʻi lākou ma ko lākou mau puke kilo, mālama mākou i ke wā uh, kūkaʻi manaʻo. No laila, ʻokoʻa nā lā a pau o ka pule ma ia kahena. A laila, ke kani ka hola ʻeiwa, mālama ʻia ka piko i waho. Kēia mau mea a pau ma mua o ka hola ʻeiwa. ʻAe, ma mua o ka hola ʻeiwa. No laila, paʻahana loa nā keiki. Keu hoʻi inā hōʻea ke keiki ma ka hapalua hola ʻehiku. Yeah, um, ka hoʻomaka. Paʻahana ke keiki mai ka hoʻomaka loa o, ke, o ke kula. ʻAe. Okay. No laila, hola ʻeiwa. Piko. ʻAe. Nui ka hana, nui ka hana. Ka nui ka loaʻa. ʻAe. No laila, mālama ʻia ka piko kēlā lā kēia lā ma ka hola ʻeiwa. A ma hope o ka piko, a ma hope o ka piko, mālama ʻia ka haʻawina lā. A, a na kekahi, a ma kēia honua kula aia ʻelua lumi papa. No laila, mālama ʻia ma kekahi ʻaoʻao a na kēlā kumu e aʻoaʻo i nā keiki. Pehea ka hoʻokaʻawale ʻana i nā keiki? A no ka haʻawina lā, i ʻole ma nā lumi papa. Ma nā lumi papa, ʻae. Um, no laila, nui koʻu hukihuki ma kēia, akā, noʻu ua hoʻokaʻawale ʻia um, me nā pūnua a me nā ʻīnana ʻano hoʻokaʻawale um, ma nā lumi a pau, ʻoiai noʻonoʻo wau hiki ke alakaʻi a hahai, no laila hiki nā pūnua ke kōkua i nā ʻīnana ma ia wā. A no laila like ka hana ma nā lumi papa ʻelua, aia nā pūnua me nā ʻīnana. Okay. Right. No laila, um, hana ʻana ʻoukou i ka ha kekahi haʻawina nui o ka lā, mm -hmm. a laila... A laila, komo mākou ma ka lina poepoe piko ʻī. Okay. Um, no ka lā, ma hope o kēlā. He aha kēlā, ka lina poepoe? He aha, he aha nā mea aʻo ʻia ma kēlā? Um, aʻo, aʻo ʻia ka ʻAlemanaka Roma, um, ke ʻAlemanaka Pō Mahina a me ke Anilā. Okay. Right. Right. A laila, um, okay, no laila, pau kēlā, ʻAina awakea? ʻAʻole? ʻAʻole. Oh, okay. Um, inā loaʻa ka wā, a ma mua o ka wā pāʻani komo hou nā keiki ma nā hōnuanua i hiki nā kumu ke ʻano noho paʻa ma ia wā. No ka mea, ma ke kakahiaka ʻano nui nā mea e ʻoni nei, aia kekahi kumu e noi komo nei me nā keiki, a aia ke kumu ʻē aʻe e hoʻāʻo nei e hoʻopaʻa hānai a noho paʻa me nā keiki, akā, um, ʻoiai ua hōʻea nā keiki a pau hiki nā kumu ke ʻano noho a ʻano kālele a hana pū me nā keiki. Oh, yeah. A laila, ma hope o kēlā wā pāʻani, puka i waho, um, a laila komo mai hou nā keiki no ka lina poepoe piko ʻō. A ma ka lina poepoe piko ʻō nānā ʻia ka hakalama a me ka heluhelu ʻana. He aha ka hakalama? Um, ʻo ka hakalama ko mākou, ko ka Pūnana Leo um, kiʻina aʻo o ka heluhelu ʻana no nā keiki Pūnana Leo. Okay. Okay. ʻAe. No laila, hakalama, ʻo ia, ke aha mea ma nei, ʻeā, ʻo ʻike, inā ʻike ʻia ma ka paia, ʻeā, nā, Hakalama. nā, um, nā hua hakalama a pau o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Okay, no laila, kālele ma ka heluhelu. ʻAe. A laila, ʻaina awakea. ʻAe. Okay. ʻAina awakea. Okay, okay. Hiki ke ʻai, hiki ke ʻai. A ma ia wā pōloli paha nā keiki, no laila, ʻaʻole hiki iā lākou. Oh, hana nui. ʻAe. ʻAe, no laila, ʻaina awakea, hōʻea lākou, a ma hope o kēlā, hele hou i ka lua, hola ʻelima, a laila, wā nepe. Nepe. Wā nepe, ʻae. A laila, pau ke kula ma hope o kēlā? ʻAʻole. ʻAʻole. Aia hoʻokahi lina poepoe hou aku ma hope o ka wā nepe, ʻo ia ka piko ʻā, a ʻo ia ka lina poepoe um, hana pū mākou ma kēia honua, ʻoiai ua hoʻomaka ka lā a me kekahi kekahi a mamake e pani a pau ka lā me ka ʻohana. No laila, hui hou ma kekahi lumi, a mālama ʻia ka lina poepoe piko ʻā, a laila, um, hīmeni mākou Hawaiʻi Aloha. Mm -hmm. A laila, uh, hoʻokaʻawale ma nā lumi no ka meaʻai māmā, a laila, pau, hana hōnuanua, a laila hōʻea mai nā mākua. ʻAe, kiʻi i kā lākou mau keiki. Okay. A ma ia wā, aia ka noi haʻalele kekahi. Oh, noi haʻalele. Mākua a me ke keiki. ʻAʻole haʻalele wale. ʻAʻole haʻalele wale. ʻAe, pono e noi inā hiki ke haʻalele, a Pili pū ma ke kakahiaka inā ʻaʻole mākaukau ma ka ʻauinalā, ʻano hoʻomaka hou, ʻano hoʻomākaukau hou i ke keiki a hiki aʻe ke noi haʻalele. ʻAe. No laila, he, he papahana maoli kēia ma ka hoʻoulu i ka mākaukau o ke keiki. Um, ʻaʻole Mālama ʻia, like, mālama ʻia, akā ʻaʻole mālama wale nō hana e like me kou makemake. Oh, ʻaʻole mamake hana, oh, ʻaʻole. He mau kuleana ko nā keiki. Ke ʻano hoʻohiki nei lākou i kēlā ma ka, um, ma ke noi komo ʻana ʻeā mākaukau wau. ʻAʻole no ke komo wale nō, akā, no ka hana i nā mea a pau āu i helu ai ma mua o ka pau ʻana o ke kula i ka haʻalele ʻana. ʻAe, e like hoʻi ma ka. Maikaʻi. Okay, kala mai. Yeah. Okay, hoʻomaka, kala mai. E like hoʻi ma ka piko kekahi, no ka oli uh, komo kekahi. ʻAe, no laila, he aha ka, ka, ka piko? No laila, ʻo ka piko ko mākou wā, a, a ʻo ka hoʻomaka hana ʻia nā honua Pūnana Leo a me Puʻuhonu ma ka hola ʻeiwa ma nā kakahiaka a pau i hiki iā a ka, ke aukahi o ka Pūnana Leo e hoʻomaka i ka lā um, e hana pū i nā lā a pau. Um, no laila, ʻo ka piko a kani ʻia ka pū ʻekolu manawa no ka hoʻomākaukau, ka hoʻo maʻemaʻe ʻana i kou lolo a ka lawena o ka o ke kū ma ka piko, a laila, kani ʻia ka pū ʻekolu manawa, a laila, um, oli mākou Kau e ka Wena, Uau Hawaiʻi, a laila Hawaiʻi Ponoʻī, a ʻano ʻo ka piko ka wā e um, hōʻike ai i nā keiki ka lawena o ka mākaukau, ke kū haʻaheo, ka hoʻolohe ʻana i ke kumu, no ka mea he ʻike ko kēlā me kēia poʻe um, ma ka piko. A ma ka piko hāpai ʻia ka manaʻo aʻoaʻo, ka ʻōlelo noʻeau o ka pule, a ʻano wehewehe hāiki paha no nā keiki i hiki iā lākou ke ʻaʻapo he aha ka manaʻo nui o kēia ʻōlelo noʻeau. Um, no laila, ʻo nā mea a pau pono e ʻano noʻonoʻo no ka pono o kēia mau poʻe kamaliʻi i hiki iā lākou ke ʻaʻapo he aha kāu e walaʻau nei. Um, a laila, he manaʻo aʻoaʻo, a laila he uh, kala mai, he manaʻo o ka lā, a laila he manaʻo aʻoaʻo. No laila, wehewehe ʻia ka ʻōlelo noʻeau um, aia ʻelua manaʻo ʻokoʻa no nā kumu ʻelua no ka piko. A laila, mele mākou i nā mele haipule a me kekahi mele papahana o ka Pūnana Leo ma ia wā kekahi. No laila, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ʻo ia ka mākia o ka, o ka nuʻukia, kala mai, o ka Pūnana Leo, inā ʻaʻole ʻike, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka mea e e aʻo ʻia a i ʻole hoʻopaʻa ʻia ma ʻaneʻi ke walaʻau nei ʻoe no ka lawena, no ka um, kēia kuanaʻike o ke noi ʻana e komo i loko, e like paha me ke noi ʻana o ka ʻōlapa e komo i ka hālau a ke kumu. Um, ʻōlelo ana ʻoe no ka, ka pō mahina, uh, ke oli ʻana, kēia mau mele. No laila, he mea nui ka ʻike Hawaiʻi, na ka lawena Hawaiʻi, a kēlā mau mea a pau, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole kēia he kula maʻamau akā hoʻohana ʻia ka huaʻōlelo Hawaiʻi ma kahi o ka huaʻōlelo haole. Mm -hmm. Ke ʻimi nei i ka hoʻoulu i ka mauli Hawaiʻi o ke keiki ma nā hana a pau. ʻAe. Yeah. Um, no laila, ʻEhia keiki ma ka Pūnana Leo Maui? Aia 37 kēia manawa. 37 keiki. Um, ʻelua pae, mak o ʻekolu paha pae makahiki, ʻeā, inā hoʻomaka koke. Aia ʻelua. No laila, ʻoiai nui nā poʻe kāinoa no ka Pūnana Leo o Maui, um, mālama wale. ʻO ke mālama nei ma ka ʻelua wale nō. ʻO ia. No laila, kekahi e puka ana, e hele ana i ke kai, ka papa mālaaʻo, kekahi pūʻulu keiki, hoʻi mai, hoʻokahi hou makahiki, a laila puka. ʻAe. No laila, um, ʻaʻole pono ma ke kiko ʻia ka ma ka laulā, 37 keiki, pehea, komo mai ana lākou a pau me ka ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole. Ke, kekahi o lākou, ka nui, ka nui o lākou he ʻaʻole ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Ka hapa nui o lākou he mau ʻohana hou i ka papahana. Um, no laila, ma laila nō kekahi, you know, pono e aʻoaʻo nui a pono e hoʻomanawanui. Okay, no laila ma ka ʻaoʻao o ke keiki, pehea ʻoukou e, e aʻo ai i ke keiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi? No ka mea, pono ʻo ia noi komo, pono e hana i kēia mau mea a pau, akā, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā? No laila, he aha ke ʻano o kēia aʻo ʻana i ka ʻōlelo? A ʻoiai e like me kāu ʻano ʻaʻole lākou kamaʻāina iki i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila ma nā mahina ʻelua o ka hoʻomaka o ke kula, nui ka hoʻopili mai, hana keaka me ka lima, a hoʻomanawanui, a unuhi nui ʻia ka Pelekania i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea ʻaʻole lākou kamaʻāina. Ke ʻōlelo lākou i ka ʻōlelo Pelekania, unuhi ʻia. ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, e like hoʻi me nā mākua, mm -hmm. uh, pono lākou e hōʻea i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, um, inā he nīnau paha kā lākou, a he Pelekānia, ʻano huki ʻia ma ka ʻaoʻao, akā ʻano kōkua ma ka unuhi kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā mākua kekahi. No laila, mai kinohi, mai ka hapalua hola ʻehiku o ka lā mua o ke kula, he honua ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kēia. Ma ka hiki me ka hiki ʻole. Um, no laila, kēia mau keiki, ʻōlelo, you know, ʻaʻole hiki, hana, you know, hele mai, noho, noho, hana keaka ʻana, um, hoʻo, you know, ʻōlelo lākou, ʻo, ʻōlelo penei, hoʻopili mai, no laila, loaʻa kēia mau mea a pau. Um, pehea ka lōʻihi, ʻike wau ʻokoʻa nā keiki a pau, akā, laulā, ʻeā, pehea ka lōʻihi o ka a hiki i ka wā e ʻano ʻike ai lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ma, a i kēia wā, aia mākou ma ʻOkakopa, ʻeā, no laila, aia ʻelua mahina paha a ka ʻano hele a maʻa i, i ka papa manawa o ka lā, nā kahena, nā ʻōlelo. No, no ka mea, ma nā kahena a me ka lā, ʻano hoʻohana mākou i nā huaʻōlelo ʻano like. ʻAe. I hele a maʻa lākou i ka hana. ʻO ʻulaina, hoʻolailima, hoʻihoʻi, kēlā mau huaʻōlelo i hiki iā lākou ke hele a maʻa like, oh, hoʻihoʻi, oh, ʻo ia ka manaʻo o kēia. Oh, hoʻihoʻi mākou ma kēia wā, oh, ʻae. No laila, ʻano hele a maʻa lākou i ka ʻano o nā huaʻōlelo e hoʻohana nei ma ka papa manawa o ka lā i, i hiki iā lākou ke hele a maʻa a, a ʻike lākou ka hana, no laila, ma laila nō ka ʻike kekahi. ʻAe. No laila, he kōkua ka wehewehe mai ʻana ʻoe i ka papa manawa o ka lā, hoʻomaka ma neʻi, hana kēia, hana kēia, no laila, he kōkua kēlā i ko lākou aʻo pū ʻana, ʻaʻole i ka hana wale nō, akā i ka ʻōlelo, ʻoiai pili kēia ʻōlelo i kēia wā, a i ʻole kēia mea, a hana i kēia mea i nā lā a pau, ʻaʻole wau aʻo i kēia huaʻōlelo ma ka Pōʻalua, a laila ʻaʻole lohe hou a hiki i kēia Pōʻalima aʻe. A No laila, ʻelua paha mahina hoʻomaka nā keiki e ʻaʻapo i ka manaʻo, a pēlā pū ka hoʻopuka ʻana? ʻAe. A no laila, ke, ʻae, ke hoʻopuka nei lākou, hoʻomaka nei i kēia wā, a ma ka hoʻopuka ʻana i nā huaʻōlelo, um, kekahi o lākou ʻaʻole a ʻaʻole nā hop, hopuna ʻōlelo piha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ke ʻike nei ka holomua, a i kēia wā, ka hiki ke ʻike ke ʻaʻapo nei lākou i kāu e ʻōlelo nei mm -hmm. um, i kēia wā, no laila he holomua kēlā kekahi. No laila, hele ana ke keiki, ma ka maʻamau, hele ana ke keiki i ka Pūnana Leo no ʻelua makahiki. Ka maʻamau, komo ana, ʻaʻole ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻelua paha mahina, hoʻomaka e ʻaʻapo, hoʻomaka e hoʻopuka liʻiliʻi, a, a hoʻopuka nui paha kekahi. Pehea ke, ke pau kēlā makahiki mua o ke kula ma Iune, mm -hmm. pehea ka mākaukau o ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Aia i ke keiki, no ka ʻokoʻa a me ka ʻohana keiki, a ʻokoʻa nā ʻohana, no laila, um, aia kēlā pōʻaiapili. Akā, ma ka ʻaʻapo manaʻo ma ka hiki ke hoʻopuka i kona manaʻo ma ka hopena o ka makahiki noʻu ʻike ʻia ka hiki iā lākou ke hana i kēlā ma ka hopena o ka makahiki. Hiki iā lākou ke komo i nā hana a pau o ka lā kula. Komo i ka hana, komo i ka pāʻani, inā he nīnau, inā he manaʻo paha ma nā lina poepoe hiki ke hāpai ma, a hoʻopuka i ko lākou manaʻo. A laila, pehea kekahi makahiki aku ma ka wā e puka ana, hele ana i ka papa manaʻo, um, ʻoi aku ko lākou mākaukau ma ia wā? ʻAe. ʻOiai he alakaʻi ʻeā ke hoʻi mai lākou no kekahi makahiki, hiki nō ke hoʻopuka manaʻo ma nā hopuna ʻōlelo piha. No laila, ʻaʻole paha, I mean, ʻike wau, hana nui nā kumu, a he mea nui lākou i ka ʻaʻapo ʻana ke keiki i ka ʻōlelo, akā, aʻo aku nā keiki kekahi i kekahi a ma ka ʻōlelo kekahi. ʻEā, ʻaʻole, pehea, um, he, he mea nui kēlā ka, ka lohe ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi mai nā keiki ʻē aʻe, he mea paha kēlā e hoʻoholomua nui ai i kā lākou ʻōlelo? ʻOiai nā pūnua. ʻano kālele nui mākou ma ma ko lākou kōkua kekahi. ʻAe. You know, ma ka, keu hoʻi ma ka hoʻomaka o nā makahiki e kōkua i nā ʻīnana ma ka, you know, pāʻani pū, you know, ʻōlelo Hawaiʻi kekahi kekahi. Um, keu hoʻi i nā pūnua i nā pūnua, ʻeā, ʻano ʻōlelo Hawaiʻi kekahi kekahi pāʻani, hana haʻawina, lina poepoe, nā ʻano hana a pau. ʻōlelo Hawaiʻi piha nā pūnua kekahi kekahi. Okay. Kupanaha, no ka mea, um, well, ka mua, he hana nui ke aʻo ʻana i nā keiki. ʻAe. ʻAʻole hiki i ka poʻe a pau ke ʻauamo mm -hmm. i kēlā kuleana. A laila, ke aʻo ʻana iā lākou i loko o kekahi ʻōlelo i ʻano kamaʻāina ʻole paha uh, ma ka hoʻomaka ʻana a ma kekahi wā. Akā, um, well, ʻaʻole akā. Akā, me ia mau manaʻo, um, and e walaʻau ana kā kāua no ka ʻohana, ʻoiai ua hoʻopuka ʻoe i ka ʻohana kekahi. Mm -hmm. Akā, um, me he mea lā, well, ua loaʻa koʻu wā ma ka lumi papa kekahi. No laila, he hana nui. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe you know, oh, yeah, he, you know, triangle. A laila, ʻike, ke aʻo nei ʻoe i kēia mau ʻike hou i ʻike ʻole ʻia ke keiki ma kekahi ʻōlelo i ʻike ʻole ʻia ke keiki ma ka hoʻomaka ʻana. No laila, um, he hana nui kēlā, ʻeā, a ʻike ʻoe. Um, ma kekahi ʻaoʻao, he hana nui paha ke kiʻi ʻana i nā kumu, um, Pūnana Leo, Kula Kaiapuni paha ʻōlelo Hawaiʻi, um, a laila ke loaʻa kekahi manawa he hana nui ka mālama ʻana, ʻeā. I kou manaʻo, ʻoiai ʻike leʻa ʻoe i ka ʻoiaʻiʻo o kēia kūlana, ka ka nui o ka hana a me ka nui pū o ke koʻikoʻi a me ka waiwai o kēia hana a, a pēlā aku a pēlā aku. I kou manaʻo, he aha ka paʻakikī o ka loaʻa ʻana mai o nā kumu hou a me ka mālama ʻana i nā kumu? Ma ka Pūnana Leo a i ʻole ma ke ao you know, ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻO ia, ʻo ia ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ka ʻimi ʻana i nā poʻe e ʻauamo ʻia kēia kuleana um, o ke kumu. Um, keu hoʻi ma ka Pūnana Leo, uh, ʻike ʻia ʻokoʻa nā kumu kēlā me kēia makahiki, uh, a he aha paha ke kumu o kēlā, uh, ʻaʻole kākou ʻike, akā ka hiki ke mālama maikaʻi iā lākou a, a ko lākou makemake e noho ma ka pūnana, a i ʻole e noho ma kēia papahana e lilo i kumu, ʻeā. Um, ʻike wau loli ke ola o ka ʻohana kekahi wā, no laila ʻaʻole paha kēia ka wā kūpono, a i ʻole pono e hoʻololi ʻoihana paha, akā ma ka Pūnana Leo ʻano pōmaikaʻi ʻia mākou, aia nō nā kumu ma ʻaneʻi i noho no kekahi mau makahiki. Um, i ʻole pono e huli a ʻimi i nā kumu kēlā me kēia makahiki. Um, a ma Maui, um, pili a paʻa mākou ma, mai ka pūnana a i ke kulanui, he pilina ikaika ko mākou, no laila he pōmaikaʻi kēlā kekahi. Nā kumu. Nā, nā kumu me ke kaiapuni ma Maui. Um, no laila, aia nō ka pilina no ke, nā uh, haumāna ma ka kula, uh, papa alakaʻi, no laila, ʻano nīele a ʻimi mākou, oh, he aha kā ʻoukou hana ma, ma ke puka ʻoukou mai ke kula kiʻekiʻe, i hea ana ʻoukou, a ma laila nō ke kiʻi paha, oh, noho ana ʻoe, oh, hoihoi paha e hana ma ka Pūnana Leo, a i ʻole he aha kā ʻoukou, no laila, ma laila nō ko mākou um, ʻimi ʻana i nā kumu, kiʻi ʻana i nā kumu, um, ma ko mākou papahana ʻo Ka Hoʻōla ʻŌlelo Hawaiʻi, um, ma ke kaiapuni kekahi, um, pōmaikaʻi mākou aia nā kumu kūpaʻa ma kēlā ʻaoʻao kekahi, a hoihoi lākou e noho kekahi, no laila, ma laila nō ko mākou hauʻoli a ko mākou ʻike i ka waiwai o nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he aha, he aha ke kumu Pūnana Leo? Ma ke ʻano, he aha nā mākau e pono ai ka ʻike? e pono ai. Um, inā e wehewehe ana ʻoe, okay, ʻo kēia nā mea e kumu Pūnana Leo ai ke kumu Pūnana Leo. He aha ia mau mea? ʻO ka mua, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kekahi ʻike. Um, akā, ka ko ʻiʻini, ʻo kekahi mea nui loa noʻu, ka ʻiʻini e makemake e hana me nā keiki kamaliʻi e like me kēia. E like, ʻaʻole hoihoi nā poʻe a pau e hana me kēia mau keiki kamaliʻi loa e like me ka Pūnana Leo. No laila, ka hoihoi o ko lākou makemake e hana ma kēia pae kamaliʻi, um, ka makemake e hōʻola i ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, a laila pili i ko lākou lawena kekahi, um, pon he kime ʻeā, he kime hana kēia, ʻeā, ʻaʻole ʻo ʻoe wale nō ma ka lumi papa, no laila, pono e hana pū me nā kime hoa kekahi, a inā ʻaʻole ikaika ka, ka pilina, you know, he, he pilikia paha kekahi, you know, no laila pono kēlā, a laila, hōʻike ka, ka hoihoi e hana ma kēia mm -hmm. papahana a kēia kula a paʻahana loa mākou ma, ke, ma ka Pūnana Leo o Maui, no laila, pono e mākaukau kekahi e komo wale a luʻu piha i ka hana. Ok. E lele ana kāua i kēlā, ka ma mua kēlā, um, 11 makahiki kou noho ʻana ma ka Pūnana Leo. He hana nui, nui ka hana, um, nui ka ʻimi ʻana, um, and nui nā hana e hana ai i walaʻau ʻole a hiki, i walaʻau ʻole ʻia a hiki kēia, ka ʻaoʻao ʻohana, ka ʻaoʻao kaiāulu, e, e nānā kāua i kēlā. Akā, no ke aha ʻoe e hoʻomau ai ma kēia ʻano hana? ʻŌlelo, ʻōlelo ʻoe, and ʻaelike wau, no ka mea, ʻike ʻia ma ka, ma ke ao, ʻaʻole pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, and ʻaʻole pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēia mea o ka early childhood education, um, ʻaʻole ʻike ka poʻe a pau i ka waiwai maoli o kēia. Kāpae aku i ka ʻōlelo, ka, ka ECE wale nō, ka waiwai o kēlā. A laila, um, ʻano hoʻokoʻikoʻi hou ʻia ke pili pū ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēlā. Um, akā, nou, kūpaʻa ana ʻoe i loko o kēia hana mau makahiki, a he aha paha kāu mea e mahalo nui ai i ka hana ʻana, ka ke aʻo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ka hana pū ʻana me nā kamaliʻi? A he aha kāu mea i mahalo nui ai no i kēia ʻano hana? Um, Ke kumu paha e hoʻomau ai ʻoe i nā makahiki a pau. ʻAe, um, ʻo ia kekahi nīnau nui ʻoiai hana lōʻihi ma kēia papahana, um, ʻano noʻonoʻo he aha ka mea o waho o kēia. Um, a noʻu inā ʻaʻole wau noʻonoʻo ma waho o ka Pūnana Leo, ʻoiai he pūnana aloha kēia a hiki ke ʻike ʻia ka pilina ma waena o nā keiki a me nā kumu a me nā mākua kēlā me kēia makahiki a ʻike ʻia lākou ma ka ʻaoʻao kaiapuni a ke puka lākou i hea ana lākou e hele ai, he aha ko lākou ala e koho ai. Um, akā mahalo nui ʻia wau i kēia papahana ʻo ka Pūnana Leo um, i ka mea a lākou i hāʻawi aku i koʻu ʻohana ma ka hoʻomaka o ko lākou koho ʻana i, i kēia papahana. Um, me ʻole o ka Pūnana Leo paha, ʻaʻole loaʻa kākou, ʻaʻole ola ana ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, no laila, ma laila nō kekahi mahalo nui oʻu, um, ka papa alakaʻi, um, ke koho, ko lākou kiʻi ʻana ma ia wā a ka hoʻokumu ʻana i ka Pūnana Leo, a ke koho ʻana e hōʻola i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia wā, no ka mea, inā ʻaʻole i hana, ʻaʻole paha mākou ma ʻaneʻi i kēia lā. No laila, ʻo ia paha ke, ke kumu nui o koʻu paʻu mau ma nā lā paʻakikī loa ma ke kula, nā mākua paha kekahi mau lā, nā keiki hoʻāʻo nei, a laila noʻonoʻo like, oh, ʻo ka hana maʻalahi ka haʻalele a. ʻaʻole, you know, ʻaʻohe oʻu manawa no kēia. ʻO ia ka hana maʻalahi, ʻeā, akā, pono e ʻano hoʻi ka piko a noʻonoʻo he aha koʻu kuleana ma kēia, ma kēia pūnana. A ma laila koʻu nīnau kēlā me kēia lā, pono e ʻano hoʻi ka piko a noʻonoʻo ke kumu nui o koʻu noho ʻana ma ʻaneʻi no 11 makahiki. ʻAe. A 11 hou aku paha. ʻAe. Um, ʻAe. Ma ka, no laila, he hana nui kēia ma ka ʻaoʻao ke kumu, akā he hana nui pū kēia ma ka ʻaoʻao o ka ʻohana, no ka mea, ʻaʻole kēia he, ʻaʻole he daycare, ʻaʻole he school wale nō, akā, a walaʻau nui ana ʻoe no ke kuleana o ka mālama me ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi inā ʻaʻole kākou, na wai. No laila, he aha ke kuleana o ka ʻohana i loko o kēia? Um, Ua e hoʻomaka ma laila, he aha ke kuleana nui, he aha ke kuleana ʻohana ma ka Pūnana Leo? No laila, no nā ʻohana, um, haʻi ʻia ko lākou mau kuleana mai ka hoʻomaka ma nā hālāwai hoʻolauna, ka hālāwai hoʻokamaʻāina, um, ʻike ʻia lākou he kuleana nui. A ma ka Pūnana Leo o Maui, lohe ʻia nā ʻohana ma waho, ma ke kaiāulu, ʻO, kainoa nō ʻoe no ka Pūnana Leo o Maui, ʻO, hana nui, pono ʻoe e hele i nā hālāwai ma nā Pōʻakolu a pau, pono e hele i ka papa ʻōlelo, pono e hoʻomākaukau no hoʻomau, a pēlā wale aku. No laila, ʻano ʻike kēia kaiāulu ma kēia mokupuni ke kuleana nui o ka Pūnana Leo. Akā, aia i kou nānā ʻana, ʻeā, inā maʻa ʻoe i ka hana nui, he mea maʻamau no ka ʻohana. Akā, inā noʻonoʻo ʻoe, ʻo hana nui, pono wau e komo i kēia, pono wau e komo i kēlā, ma laila ke, ke kuanaʻike ʻokoʻa paha, a ʻaʻole paha kēia papahana nou. ʻAe. You know, makemake e ʻano koho ʻia nā ʻohana i makemake i kēia papahana no ko lākou ʻohana, a ʻaʻole no ka Pūnana Leo wale nō, akā, ke puka lākou, mamake e holomua a i ka papa alakaʻi, mm -hmm. ʻeā, no laila, ʻano wae, hoʻāʻo mākou e wae, ʻAe. kūpono, um, akā ʻo ko, ko lākou kuleana ke kākoʻo ʻana i ka papahana, ke kākoʻo ʻana iā mākou nā kumu, um, ka ʻauamo ʻana i ko lākou kuleana ma ka hoʻihoʻi honua, ke komo ʻana ma nā hālāwai, ke komo ʻana ma nā hui kīpaepae, um, no Maui nui nā hanana, no laila, ko lākou kōkua ʻana ma kēlā um, ʻaoʻao o ka hoʻoulu kālā a um, ka hana ʻana i nā mea leʻaleʻa kekahi, ka um, hoʻolālā ʻana no nā lā ʻohana a kēlā kekahi. No laila, nui ko lākou kuleana, akā aia i ka ʻohana i ko lākou nānā ʻana i ke kuleana. No ka mea, ʻaʻole make, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana o ke keiki wale nō ka pahuhopu. ʻEā, makemake e e ola ka ʻōlelo ma waena o ka ʻohana. Inā, inā hiki i ke keiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻohe ona kānaka e ʻōlelo Hawaiʻi ai, ʻAe. then ʻaʻole ia he hiki maoli ma kekahi ʻano, he hiki ma ka manaʻo. Um, no laila, mea nui ka ke komo pū ʻana o ka ʻohana ke aʻo pū ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka mea hiki, a ʻaʻole paha like loa ana ko lākou holomua me ke keiki, ʻoiai ʻaʻole like ka nui o ka manawa e komo ana, akā, um, ʻoiai wau ma, no ka mea, ua hana wau ma ka Pūnana Leo Honolulu, Kawaiahaʻo, Mānoa, Kona, um, and ma ia mau, you know, ma, kala mai, ma Hawaiʻi mokupuni, ma Oʻahu, um, lohe mākou i nā moʻolelo no Maui. ʻEā, um, no laila, pehea ʻoukou e hoʻoulu ai, he aha ka, ka kaulana i ke komo nui ʻana o nā ʻohana i ka papahana? ʻAʻole, um, ʻana wau ʻōlelo ana, hemolele nā mea a pau. Maliʻa, ua loaʻa kekahi mau mea hoʻopaʻakikī. Akā, pehea ʻoukou e hoʻoulu ai i kēlā ʻano kuanaʻike i loko o nā ʻohana e, um, e komo i ka hana, e kākoʻo i nā pahuhopu, um, e hoʻokaʻawale i ka manawa ma nā pō Pōʻakolu, ma nā hopena pule. Um. He manaʻo paha kou no kā ʻoukou uh, e hana nei no ka hoʻoulu i kēlā ʻano ʻike a i ʻole pōmaikaʻi wale ʻoukou i nā ʻohana maikaʻi? Um, aia, aia ke koho i ka ʻohana, ʻeā, ka, ka makemake kēia ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi a lilo he ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. A no kekahi mau ʻohana, he pukana kekahi o nā mākua, ʻeā, no laila, aia nō kēlā ʻike ma loko o ka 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 makua e ʻōlelo i kā lākou mau keiki, akā, aia pū nā ʻohana hou loa i ka papahana, a pehea e komo ai i kēia ʻiʻini ma loko o lākou e ʻōlelo Hawaiʻi piha ma ka hale. Yeah. Aia, ʻo kēlā kekahi nīnau nui aʻu i kēia mau lā, e pehea e e hoʻoili i kēia ʻike, kēia makemake, kēia hoihoi e ʻōlelo Hawaiʻi me kou ʻohana ma ka hale. Um, no laila, ma nā hui kīpaepae ʻano haʻi ʻoiaʻiʻo mākou iā lākou, ke aia iā ʻoukou ke koho e e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a kōkua i kāu keiki, mm -hmm. No ka mea, ke hōʻea kāu keiki i ka papa ʻelua, ʻehā, ʻewalu, a ʻōlelo ana lākou, Māmā, kōkua me ka haʻawina, a nānā nō ʻoe i ka haʻawina, ʻaʻole ʻoe ʻike pehea e hana ai, pehea e kōkua i kāu keiki ma, ma ka hele kule ʻana, ka hele kula ʻana. No laila, ʻano komo kēlā ʻike ma loko o nā mākua, oh, you know, pono wau e kōkua a komo a luʻu piha i kēia hana i hiki iaʻu ke kōkua i kaʻu keiki a me koʻu ʻohana ma kēia ala o o ke kaiapuni a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻo ia ka pahuhopu, ʻeā, e lilo nā ʻohana a pau ma ka Pūnana Leo i mau ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ke kula. No laila, ʻaʻole he hōʻea, okay, e aʻo ana kākou no ka pepeke ʻaike ʻō i kēia pō. I mean, loaʻa paha kēlā ʻaoʻao, akā ʻaʻole, ʻaʻole pēlā wale nō ke hoʻoulu pū nei ʻoukou i ke kuanaʻike o ka ʻohana no kona, no ko lākou kuleana i loko o kēia. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ka, ke kīloi i ke keiki ma ke kula me ke kiʻi iā ia ma mua o ka holo kūpono, ʻaʻole ʻo kēlā wale nō kou kuleana. He kuleana kou e komo pū e kōkua i ke keiki, e kākoʻo iā ia, no ka mea, hōʻea mai ana kēia lā, papa malaʻo, papa malaʻo, hōʻea mai ana, ʻeā, a e helu i ka nui o nā ʻāpala, a e hoʻohui, a e ʻoki a tupo, a laila, ʻaʻole lākou ʻike, and he aha ka haʻawina? Oh, poina! ʻAe. And ʻaʻole, ʻaʻole, no laila, he, he mea ʻoiaʻiʻo kēia, ʻeā, no laila, e manaʻo wau ma laila, ʻo ia kekahi kumu, he mau kumu, akā, ʻano ʻike kākou ma ka piʻi ʻana i ke kaiapuni, um, nui nā keiki ma ka Pūnana Leo, nui nā keiki ma ka papa malaʻo, nui ma ka papa ʻekolu, ʻehā, ʻeono, ʻehiku, ʻewalu, emi iki mai paha, ʻeiwa, ʻumi, kūmākahi, kūmālua, emi hou mai, um, and he mau kumu, ʻaʻole hoʻokahi wale nō kumu no kēlā, akā, manaʻo wau kekahi kumu ka hiki ʻole o nā ʻohana ke, ka hiki ʻole i nā ʻohana ke kōkua a kākoʻo i ke keiki, ʻeā, no laila, he mea nui ka hoʻomākaukau koke ʻana. ʻAʻole kali a hōʻea ke keiki me ka nīnau a laila ʻimi i ka pane, akā, hōʻea me ka nīnau, mākaukau e kōkua a komo. A, a he mea kēlā e ʻano hilinaʻi ai ke keiki i kēia ala. ʻEā, i loko nō paha o ka ʻokoʻa, akā ʻaʻole ʻo wau hoʻokahi ma ka kaʻikaʻi mehameha i kēia ala, akā, aia ʻo Māmā me aʻu, aia ʻo Dad me aʻu, aia ʻo, you know. No ka mea, inā ʻike ke keiki a me ka haumāna, oh, ke kākoʻo nei koʻu ʻohana iaʻu, ʻaʻole wau ma kēia ala iaʻu iho, he kōkua nui kēlā. ʻEā, no laila, ʻaʻole mamake e waiho wale ke keiki me ka haumāna iā iho and be like, hey, figure it out. ʻAe. Kēlā ʻano. You gotta ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. To who, Mom? Yeah. To, ʻo wai, Like, ʻeā. inā ʻike lākou ke hoʻāʻo nei māmā, pāpā, ʻAe. tūtū, mamake paha na ke ʻAe. keiki e komo pū. Akā, ʻAe. inā e like me kēia ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula a lohe ke keiki i kekahi e namu haole nei, ʻano, no ke aha pono wau e ʻōlelo Hawaiʻi ʻAe. inā ke namu nei ʻo Mea? ʻAe. No laila, ma laila nō nā ʻaoʻao ʻelua, ʻeā. No laila, e like me kaʻu, ua ʻano kuʻi ka lono a puni. ka pae ʻāina no ka ikaika o Maui ma ka ʻaoʻao, well, ka ikaika o Maui, um, ʻoukou nā kumu, he mau ka noho lōʻihi ʻana, um, ke kūpaʻa ʻana, ka hoʻoulu i ka pilina me ke kula kaiapuni, me ka hoʻomau ʻana pēlā aku. A ʻano kaulana ʻoukou ma ka pōʻai Pūnana Leo no ka ikaika o nā ʻohana. Um, akā ʻaʻale ma ka Pūnana Leo wale nō, ma ke kaiāulu kekahi. Um, ʻike wau no Hoʻomau, he ʻaha nui kēlā ma, ma Maui nei, a 30 makahiki ma, ma ʻō aku, ʻeā, ka mālama ʻia o Hoʻomau. No laila, um, he, he aha, pehea ʻoukou e hoʻoulu ai i ka pilina a me ke kaiāulu, no ka mea, me he mea lā, Uh, and ʻaʻole wau ʻōlelo ana lawa, and ua hōʻea, akā, ma ka hoʻohālikelike, ʻo Maui paha kekahi o nā kaiāulu ikaika ma ka hana, ma ka, ke kākoʻo ʻana, ʻaʻole i ka Pūnana Leo wale nō, akā i kēia manaʻo o ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, akā ʻike wau he kuleana nui paha ko ka, ko ka Pūnana Leo i loko o kēia. Pehea ʻoukou e hoʻoulu ai a e mālama ai i ka pilina me ke kaiāulu nui kekahi, a ʻaʻole ʻo nā kānaka e hōʻea ana i ka lumi papa? No laila kēia kumuhana pono e mahalo nui iā Māmā, a i ʻole Kilina Mauʻu, no ka mea, Ma laila, ma ʻaneʻi nō kona kālena nui, kona makemake nui e kākoʻo i ko mākou kaiāulu. A, a ʻaʻole hiki iā mākou ke hana iā mākou wale nō. Pono ke kākoʻo mai ke kaiāulu ma nā hana a pau. Inā ʻaʻole kākoʻo ke kaiāulu iā ʻoe, aia nō ʻoe iā ʻoe iho ma kēia honua. No laila, nui kona ʻimi ʻana i nā ala like ʻole e kiʻi i nā i ke kaiāulu a ʻano wehewehe ko mākou hana ma ka Pūnana Leo ʻano you know, inā pono lākou kipa mai, kipa i ke kula, ʻano nui kona noiʻi a ʻimi ikaika ʻana i ke kōkua ma waho o ka Pūnana Leo. Um, no laila, hana mākou i nā mea ma ke kaiāulu, no ke kaiāulu, e like hoʻi me Holoholokaʻa, hiki koke mai nei ma Nowemapa. He aha, he aha ʻo Holoholokaʻa? He hanana e kiʻi ai i nā alakau, nā ʻano kalaka, nā kaʻa like ʻole o ke kaiāulu, a hui lākou ma kekahi wahi kikoʻī a hiki ke kaiāulu ke hele mai a piʻi a kaomi ma nā mea, paʻi kiʻi, hoʻopā i nā kalaka i, i, inā ʻaʻole ʻoe, inā ʻaʻole kēlā ʻoihana ma kou ʻohana, ʻaʻole, mm. hi, ʻaʻole paha hele ʻoe i, i ke hale kinai ahi, i ka hale mākaʻi, a pēlā wale aku. No laila, he hanana um, e hoʻoulu um, i ka pilina me ke kaiāulu a hana ʻia kekahi kōmike ma ko mākou Pūnana Leo ʻano kūkulu ʻia kekahi kōmike no kēia hanana a hana malawa, manawaleʻa kēia ma, mau ʻoihana ma ke kaiāulu e lawe mai ko lākou mau mikini a i ʻole kalaka a hiki na ke kaiāulu ke hele mai a he ʻano lā leʻaleʻa e hele mai a he ʻano ke komo ma kēia hanana, he like ʻano donation nō hoʻi. No laila, ʻaʻole kāki ʻia kekahi. Ke anaina ka lehulehu. Yeah, ka, ka lehulehu, ke kaiāulu. He ʻano donation a i ʻole he aha kā lākou makemake. No laila, ʻaʻole he mea e ʻimi ai i ka hoʻoulu kālā, akā he mea e ʻano kākoʻo a, a he lā leʻaleʻa no ke kaiāulu e hele mai a hana i nā mea leʻaleʻa, a laila, aia pū ka ʻaoʻao meaʻai kekahi, no laila, kono ʻia uh, kekahi mau papa mai ke kaiapuni i pono ke kōkua, a kono ʻia ʻelua, ʻekolu mau papa paha e hele mai a mālama ʻia ka ʻaoʻao meaʻai, a i ʻole meaʻai māmā, a i ʻole haukōhi kēlā ʻano e kākoʻo iā lākou kekahi. No laila, ʻaʻole ʻo ka Pūnana Leo wale nō, akā kono ʻia ke kaiapuni kekahi e kākoʻo. Um, i ka wā hea e mālama ʻia ai kēia? Nowemapa? Nowemapa ʻekolu, no laila ka Lāpule O, ʻelua. o Yeah, Pule. no laila ka Lāpule ʻIke ʻia ma hope a i ʻole ma mua o ka laha ʻana o kēia pukana, akā, Nowemapa ʻekolu. ʻAe, Nowemapa ʻekolu. A laila, um, pehea, ma, ma hea, a pehea ka um, nui o ka poʻe hōʻea ana? Kēlā makahiki aku nei, kokoke 1 kaukani koʻu manaʻo. A hoʻomaka ia mai ka hola ʻeiwa a pau ma ka hola ʻekahi. Ma kekahi hale kikowaena? Ma ke kulanui. Oh, kulanui. No laila, ma hope o ke kulanui, ma ka ʻaoʻao o ka MAC, mm -hmm. ma kekahi ʻaoʻao ʻē aʻe o ke alanui ma kēlā wahi hoʻokū kaʻa a mālama ʻia ma laila. Okay. A laila, uh, hoʻomau kekahi. Hoʻomau, ʻae. Um, ma Laki, ʻeā. Um, ʻike wau, well, ʻo ka mua, ʻike wau i ka mālama ʻia o hoʻomau ma Oʻahu ma mua, a loaʻa ma Maui. Ua pili pū paha ko Molokaʻi ma ʻaneʻi, a i ʻole ua loaʻa ko lākou mea ponoʻī um, poina iaʻu. Akā, i loko nō o ka ka mālama ʻia o hoʻomau he hoʻokahi ʻaha ma Oʻahu mm -hmm. me nā kula like ʻole, a ua ʻano ʻike ʻia ʻo ka ʻīlio nui o ka um, o ka ʻaha hoʻomau, ʻo ia ko Maui. Um, he lele ka poʻe, ʻaʻole ko Maui wale nō, akā lele ana nā kumu mai nā honua ʻokoʻa, mai nā mokupuni ʻokoʻa, um, kēlā me kēia makahiki ka hōʻea i ka ʻaha hoʻomau. He aha ka ʻaha hoʻomau? Um, pehea i hoʻomaka ai paha, a he aha ka pahuhopu nui? No laila, ua hoʻomaka ʻia e e hoʻomaka i kekahi ʻaha, kekahi hanana o o o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? No laila, ua noʻonoʻo mai ka pūnana a ke kaiapuni a i ka Papa Alakaʻi e mālama i kēia hanana i hiki ke ʻano hoʻolauleʻa kono i nā poʻe o ka hana noʻeau Hawaiʻi, nā nā kānaka hoʻokani mele ʻōlelo Hawaiʻi, um, a laila hīmeni pū nā keiki a i ka Papa Alakaʻi ma ia wā a ʻano ua ma ma ka hoʻomaka ua noʻonoʻo e hana i kēia hanana no no ke kaiāulu o ka hoʻōla o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike ʻia a i kēia lā, he moʻolelo ʻokoʻa loa. No, no ka mea, mai ka hoʻomaka, he mau haneli wale poʻe liʻiliʻi nā papa, like hoʻokahi papa mālaaʻo, hoʻokahi papa ʻekahi, pēlā aku. Kēia mau lā, he ʻekolu papa mālaaʻo, ʻekolu papa ʻekahi, no laila, ke nui aʻe nei nā helu. Um, no laila, Mai ka hoʻomaka ua noʻonoʻo e hana i kēia ʻano hoʻoulu kālā, akā ʻaʻole me ka manaʻo hoʻoulu i ke kālā he nui loa. ʻAʻole kēlā ko mākou noʻonoʻo, ua noʻonoʻo e mālama i kēia no ke kaiāulu. I hiki nā poʻe o waho, ʻaʻole ʻo ke kaiaʻōlelo Hawaiʻi, akā nā poʻe ʻē aʻe e komo ma kēia hanana a ʻike i ke kuanaʻike Hawaiʻi, nā moʻomeheu Hawaiʻi, e lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki nā malihini ke hele mai a ʻike he aha nā mea Hawaiʻi o Hawaiʻi. No laila, um, ua hoʻomaka me kēlā manaʻo, a laila, a i kēia lā, he hanana nui loa. Um, a mālama ʻia ko mākou mau ma mākua, hoʻolālā lākou i kēia hanana o ka hoʻomau o ka 37 ʻohana wale nō me ke kākoʻo pū o ke kaiapuni ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe. Um, He aha ke kuleana o ka Pūnana Leo o Maui ma ka hoʻolālā a me ka hoʻomākaukau ʻana i kēia. No laila, no nā mākua, hoʻokaʻawale lākou ma nā kōmike like ʻole, um, ke kahua leʻaleʻa, nā kūkala ʻīwā, ke kūkala hāmau, um, ka pūʻulu hoʻokani, um, na, e kono ʻia nā kānaka hōʻikeʻike, mm -hmm. nā kānaka hana noʻeau, um, nā kānaka kūʻai aku i nā mea, akā me ka manaʻo e kiʻi ʻia nā poʻe me ka ʻike ʻike Hawaiʻi, ʻeā, ʻaʻole no ke kiʻi wale i nā poʻe a hoʻokomo kono iā lākou e hele mai i hoʻomau. Um, akā, no laila hoʻokaʻawale ʻia ma nā kōmike like ʻole, a laila no lākou ke ke kuleana e hālāwai, hoʻolālā, ʻimi mau i nā poʻe e hoʻopihapiha i nā hakahaka ma ia lā. ʻAe. Manaʻo wau, ʻo ia kekahi mea um, nani o ka Pūnana Leo. Um, Hana nui ana nā kānaka mālama i ke, i nā keiki, mālama i ka honua kula. Akā, nui ka um, lawelawe kaiāulu, you know, community service kekahi ma kekahi ʻano, kēia, um, you know, ka hana ʻana, kēlā, um, he aha ka holoholo kaʻa, kaʻa? He aha? Holoholo kaʻa. Holoholo kaʻa. Um, ʻae, hele nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi, akā hele nui nā keiki a me nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, kekahi i pili ʻole i ka Pūnana Leo. Hoʻomau, hoʻomaka me nā kula kaiapuni a ka hele ʻana o nā ʻohana, akā ua ulu kēlā he mea no ka mokupuni, ʻo ka pae ʻāina kekahi manawa, ka nā poʻe malihini. No laila, um, manaʻo wau ʻo ia kekahi nani o ka Pūnana Leo. Hana nui ana, hana nui ana no ka mālama i ko kākou pono, akā he he noʻonoʻo pū no ke ao, ʻaʻole ke ao ākea, akā ke ao Hawaiʻi, ʻeā, ka, ka, ke kaiāulu, ka moku, ka mokupuni, ka pae ʻāina. No laila, um, ʻo ia kekahi mea aʻu e, e mahalo ai. A pōmaikaʻi ka Pūnana Leo i ke kākoʻo ʻia e ke kaiāulu, a pōmaikaʻi ke kaiāulu i ke kākoʻo ʻia e ka Pūnana Leo. ʻEā, no, no kēia kekahi o nā, a, nā hanana mahalo nui ʻia e ke kaiāulu ma ka pili me ka pili ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻike wau he hana ko nā Pūnana Leo a pau ma ia ʻano. Mm -hmm. Um, no laila, a, hoʻokuʻu ana wau iā ʻoe, akā ma mua o kēlā, he mau nīnau kaʻu A ʻano ʻokoʻa iki mai nā nīnau i hāpai ʻia. Um, akā, he ʻano helu wale. ʻEā, nīnau i ka nīnau, a laila, ke kupu mai kahi manaʻo, hoʻopuka ʻia. No laila, kāu hale ʻaina punahele ma Maui. Mamake wau ʻai i ka ʻaina awakea. I hea ana wau? Ooh, he aha ka, ke ʻano o ka ʻai? ʻAi iā ʻoe. ʻAe, inā, inā ua, inā hiki ʻoe ke koho i hoʻokahi hale ʻaina, ʻo ia kāu hale ʻaina punahele. Ooh, kekahi hale ʻaina kokoke loa i ke kula, ʻo ia ʻo Restaurant Matsu. Restaurant Matsu? Matsu. Matsu. A, ʻo ia kekahi ʻohana o ka Pūnana Leo kēia okay. manawa. No laila, kākoʻo nui mākou iā lākou. Um, he, he hale ʻaina Kepanī, akā ʻono loa ka ʻai. Restaurant Matsu. A kokoke loa i ke kula. He ʻelima wale nō minuke. Hāmama ma nā Lāpule. ʻAe. Okay. Uh, Kai. Yeah. Restaurant Matsu. Restaurant Matsu. Um, ʻai i ka ʻai a kākoʻo i nā ʻohana mālama ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Um, ʻae, ʻo ia kekahi helu okay. ʻekahi. ʻOno wau i ka ʻai Kepanī. Uh, He aha kāu, oh, ʻaʻole he aha, ʻo wai paha, ʻeā. ʻO wai kāu mele Pūnana Leo punahele? Ooh, paʻakikī kēia mea. A laila, pono ʻoe i hīmeni no kākou. Hā? Na, na. ʻAʻole wau he, he kanaka hīmeni. ʻO wai kāu mele punahele? Mele Pūnana Leo. Uh, ʻo ia paha ʻo Hele Au. Hele Au i ke Hele Au i ke kula maikaʻi. ʻOiai, ke mele ʻia kēia mele, hiki ke ʻike ma, ma nā maka o, o nā poʻe a pau. Kamaʻāina lākou i kēia mele. No laila, a ke ʻike ʻia nā maka o nā keiki, hele a hoihoi a makemake lākou i kēia mele. No laila, ma laila nō kekahi o, o koʻu haliʻa aloha o ka hana ʻana ma ka pūnana, ka, ka ʻike ʻana i nā maka o nā poʻe ke lohe ʻia kēia mele ma waho o ke kula. Yeah. A hiki kēia, koʻu mau mākua, you know, ua puka wau mai ka Pūnana Leo 30 makahiki aku nei, ʻeā? No laila, ma, mau makahiki i hala, anahulu makahiki, akā, a hiki kēia ke lohe koʻu mau mākua, keu hoʻi koʻu makua kāne, ke lohe ʻo ia i kēlā, okay, kulu ka wai. Pā ka naʻau, ʻeā, he, um, he koho maikaʻi ia, he koho maikaʻi. Um, pehea ma ka, ma ke kula, ma ka Pūnana Leo, he aha paha kāu puke punahele, a i ʻole kāu puke punahele e heluhelu ai i nā keiki? Ko Sepa Paikikala. Ko Sepa Paikikala. Mm -hmm. Ma ka wikiwiki, he aha ko Sepa Paikikala? He aha kēlā moʻolelo? Ko Sepa Paikikala he manakuke e holoholo nei ma ka pāka a kiʻi ʻo ia i kona mau hoa. Akā, Ke kiʻi ʻo ia i kona mau hoa, kau ʻo ia i kona mau hoa ma luna o kona poʻo, a holoholo ʻo ia ma ka paikikala. A laila, ke hele a kipa ʻo ia i kekahi hoa me kekahi hoa, ʻano hele a kiʻekiʻe Nui aʻe nā nui mea aʻe ma nā luna o kona hoa, poʻo. no laila, hele a ka heluhelu ʻana me nā keiki kekahi ʻano oh, hāʻule paha ana, hiki iā Sepa ke hoʻoholomua, a laila nui nā nīnau e kupu mai ana no laila, ʻo ia paha kekahi. A ma koʻu wā hele kula ma ka Pūnana Leo, ua hana keaka nā kumu i kēia moʻolelo me nā keiki, a ʻo ia ko Kahukili moʻolelo punahele kekahi. Mai kou wā keiki kēia ma kekahi ʻano, ʻeā. Um, ma kou wā keiki, ua ʻike ʻoe he manakuke ʻo Sepa? ʻAʻole. He aha kou manaʻo? He ʻiole, ʻole he Okay, ʻano. ʻo manaʻo wau he sila. Manaʻo wau he sila ʻo ia. ʻAʻole wau ʻike. A i kekahi mau makahiki aku nei, o koʻu wā kumu, no ka mea, ma luna o ka, um, ka paʻalima o ka paikikala, loaʻa kēlā ʻano mea, um, you know, kekahi o nā paikikala loaʻa kēlā mea palupalu, ʻeā. A laila, uh, palapala ʻia ka ʻōlelo manakuke. A hoʻomanaʻo wau i koʻu wā keiki, loaʻa nā paikikala mongoose, ʻeā, no laila, oh, akamai kēia, a laila, ʻike pū wau, oh, wait, I, he mana kēia manakuke nui kēia ma luna o ka paikikala, ʻeā? Okay, ʻaʻole ʻo wau wale nō. Hauʻoli wau i kēlā. Okay. Sepa, uh, he manakuke, ʻae, ka, kona paikikala. Okay. Uh, pehea kou ʻōlelo noʻeau punahele? Uh, Koʻu ʻōlelo noʻeau punahele ʻo ia paha he ʻaʻaliʻi kū makani maiau. ʻAʻohe makani nāna e kulaʻi. A ʻo kēia ka poʻo manaʻo no Hoʻomau kēia makahiki. Oh, maikaʻi. Sneak No peek, laila. sneak peek. Sneak Yeah. peek. Hele ʻAe. mai i Hoʻomau. ʻO ia. ʻAe, ʻAe. i ka lā ʻehia e mālama ʻia i ka lā? Malaki 29. Malaki 29. ʻAe. Maui Botanical Gardens? Yeah. ʻO ia. ʻAe. Okay. Hele nui kākou. ʻAe. ʻAe. Um, okay, ʻoiai ua pane ʻoe me ko Sepa paikikala, ma, manaʻo wau, ʻaʻole paha ʻoe pane i kēia nīnau me ia manaʻo hoʻokahi. ʻO ia paha, ʻaʻole paha. Inā ua hiki iā ʻoe ke kiʻi i kekahi moʻolelo, uh, kekahi moʻolelo Hawaiʻi, ʻeā, moʻolelo, a hoʻolilo i kēlā moʻolelo he kākuni no nā keiki. Ooh. He aha kāu moʻolelo e hoʻolilo ai he kiʻi ʻoniʻoni kākuni paha no nā keiki? Ooh. He nīnau maikaʻi kēlā. No kākou e moemoeā, ʻeā. Hana ana kekahi kanaka i kekahi lā. Kekahi moʻolelo lilo i kākuni. Pehea ʻo Kelekolio? Kelekolio? ʻAe. ʻO ia, Kelekolio ka manini liʻiliʻi, kahi iʻa pilikia i ka paipu hohonu. ʻAʻole ʻo ia hoʻolohe i kona mau mākua. ʻAe. Kona makuahine. Kona makuahine. Oh, ʻo ia Kelekolio. Um, pehea, ʻelua hou? ʻAe, ʻelua hou. He aha kāu mea punahele e aʻo ai i nā keiki? ma ka Pūnana Leo. He kumuhana paha, he haʻawina paha, akā ʻike wau, loaʻa ka hana o kēlā me kēia lā, a laila, loaʻa nā hana ma o ka makahiki. He aha kāu mea punahele e aʻo ai i nā keiki? Nui nā mea, akā, ka hana keaka paha ʻana me nā keiki. Um, ka hana keaka o nā kumu i mua o nā keiki, a i ʻole kiʻi ʻia kekahi mau pūʻulu keiki a hana keaka lākou i kekahi ʻano moʻolelo paha. Akā, kēia mau lā, ʻike nui wau i ka ko lākou hoihoi i nā hana keaka ʻia kekahi mea ma o ka haʻi wale. Haʻi wale, kēlā, kēlā ʻano, no laila, nui koʻu you know, hoihoi ma ke komo ʻana i ka hana. ʻAe. Iaʻu ma Kona, mālama wau i ka haʻawina me nā ʻohana ma ka pau ʻana o ka makahiki, hoʻokaʻawale i nā ʻohana ma nā pūʻulu like ʻole. A laila, pono lākou e koho i kekahi puke mai ka hakakau, a laila pono lākou e hoʻolilo kēlā puke he hana keaka no nā keiki. A laila ma kekahi pō hui kīpaepae, you know, noho nā keiki, hana keaka nā ʻohana a leʻaleʻa loa nā keiki. ʻOi aku ka ʻaʻapo i ka moʻolelo, ʻeā, ke ʻano komo piha ma kekahi ʻano. Okay, eia kāu nīnau hope, a laila, hoʻokuʻu ʻia ʻoe. Inā hiki iā ʻoe ke hoʻi i ke au kahiko. ke ao Hawaiʻi kahiko a launa me kekahi kanaka? ʻO wai ia? Oof. Ke au kahiko. Aia iā ʻoe ka hoʻohala ʻana he aha ia mea he kahiko, akā, ka wā ma mua. Mm. Ua ʻike nā ali, nā mōʻī paha, ka, ko lākou ʻike ʻana i ko mākou ʻāina ʻo Hawaiʻi ma ko lākou mau maka. ʻAe. Ka mea ʻike mākou i kēia mau, kēia ao, akā, He ʻokoʻa ka loa. ʻike a, ka, ko lākou ʻike ʻana i ko mākou ʻāina ma ko lākou, ma Ma kēlā kēlā wā. wā. ʻAe. ʻAe. He mau manaʻo koʻu akā, ʻaʻole wau hoʻopuka, hoʻokuʻu ʻana, hoʻokuʻu ʻana. Uh, mahalo, mahalo nui. Mahalo iā ʻoe, um, ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia wā, ka, ma ka hopena pule, ma kou wā hoʻomaha, pono nō e hoʻi i kēia kula i loko ʻElima hola. ʻae, 12 hola. Um, akā, mahalo, um, kāu mau hana a pau, ka ʻohana, ʻike wau, ʻaʻole ʻo ʻoe wale nō, kou kaikuaʻana, kaikaina, kaikuaʻana. Kaikuaʻana. ʻEā, makuahine, um, hana nui ʻoukou, kūpaʻa no ka pono o Maui, um, and manaʻo wau ʻo ʻoukou paha kekahi kumu i ikaika ai ke kaiāulu a me nā ʻohana, me nā pilina ma ʻaneʻi, ʻaʻole loaʻa wale, hana nui ʻoukou. No laila, Mahalo iā ʻoe, kāu mau hana a pau, a a me nā nā kānaka a pau ma Maui e kākoʻo ana i kēia papahana a ma nā wahi ʻokoʻa o ka pae ʻāina kekahi, a a me nā kumu Pūnana Leo a pau, me nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi a pau, me nā kumu a pau, mahalo iā ʻoukou a pau. Mea nui a ke kumu, ʻeā, ʻaʻole ma ke kula wale nō, akā, ma ke kaiāulu me ka pono o ka lāhui. No laila, mahalo iā ʻoe, mahalo iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, nānā mai paha, a hui hou aku kākou i ka wā kūpono, ʻeā. Aloha. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.